Selamat pagi dan salam sejahtera. Saya ucapkan kepada pensyarah yaitu Miss Siti Aisyah binti Sidik yang mengajar subjek Poultry Production. Hai, nama saya Herianto Medili, YL 21110007 akan membentangkan sebuah tajuk yang diberi yaitu Crop Field Evaluation. Sebelum kita mengetahui lebih lanjut mengenai tajuk ini, sebaiknya kita harus memahami apakah objektif utama untuk profile evaluation ini. Yang pertama adalah to determining appetite development and checking that all chicks have found feed and water. Dan kedua adalah monitoring of brooding procedure. Maksudnya di sini adalah ianya merujuk kepada tindakan kita sewaktu memeriksa bagaimana selera makan ataupun nafsu makan anak ayam itu berkembang dan memastikan bahwa setiap ayam yang telah ditempatkan di kandang tersebut menemui dan mengakses sumber makanan dan air. Hal ini sangat penting untuk memastikan bahwa anak ayam tersebut tumbuh dengan baik dan memenuhi kebutuhan nutriennya. Yang kedua adalah dia merujuk kepada mengawasi dan memeriksa prosedur ketika pengeraman ataupun perawatan awal anak ayam, dan proses ini merangkumi suhu, kelembapan, kondisi lainnya yalah, dan memastikan keadaan yang optimal untuk perkembangan anak ayam tersebut. Selain itu, pemantauan ini dapat membantu memastikan semua langkah-langkah yang diperlukan untuk kesejahteraan anak ayam ketika berada di dalam reban. Alright, kita pergi kepada introduction-nya, pengenalannya. Yang pertama adalah assessment focus, yaitu kita dapat menilai fokus. Crop field evaluation observe the size and appearance of the crop and crucial part of the chicken digestive system where food is stored before digestion. Maksudnya, kita dapat pemeriksaan tombolog ataupun crop melibatkan pemerhatian terhadap ukuran size crop di bahagian leher ini, dan merupakan bagian yang terpenting dari sistem pencernaan ayam, di mana makanan disimpan di bagian sini sebelum dicerna di bagian abdomen. Yang kedua adalah waktu ataupun timing. Typically conducted about 24 hours after chicks are introduced to the farm. It goes the crop field level to monitor feeding habit and early appetite development. Maksudnya, biasanya ya ini dilakukan sekitar dalam tempo 24 jam setelah anak ayam dimasukkan ke dalam kandang. Ianya juga menilai dan mengukur tingkat isi crop di bagian tombolog ini bagi memantau kebiasaan makan dan perkembangan selera makan awal anak ayam ini. Yang ketiga adalah benefit. The evaluation aid in ensuring proper nutrition intake, tracking the health and feeding behavior of their all chick, low for any potential issue. Kita dapat menilai dan memastikan nutrisi yang tepat, kesihatan dan tingkah laku makan anak ayam tersebut yang baru lahir, yaitu DOC lah, serta memungkinkan inventasi untuk masalah potensial. Di dalam tajuk ini kita juga dapat mengetahui kaedah ataupun cara-cara
Cara-cara yang pertama adalah dengan menilai tombol lock sepatutnya perlu dilakukan dalam tempo 24 jam pertama, tetapi 24 jam pertama ini adalah waktu yang paling penting. Yang seterusnya adalah kita dapat menilai equipment ataupun peralatan di mana kita harus menyediakan a catching frame, pen, or pencil dan juga paper to record drop pill. Ya tuh mestilah dalam proses ini kita haruslah mempunyai pen, buku dan juga alat-alat penangkapan sewaktu pemeriksaan crop field ini. Alright, seterusnya kita pergi ke bahagian prosedur. Apakah prosedur yang digunakan ataupun dilaksanakan ketika proses pemeriksaan tombolok ataupun crop field? Di mana prosedurnya adalah kita semakan an initial check to how after placement will indicate if chick have found feed and water. Subsequent check at 8, 12, 24, and 40 hours after arrival in farm are required to assess appetite development. Maksudnya, pemeriksaan dalam tempoh 2 jam setelah penempatan anak-anak ayam ini akan menunjukkan jika anak ayam telah menemui makanan dan juga air. Manakala semakan berikutnya pula pada 8 jam pertama, 12 jam pertama, 24 jam pertama, dan juga 48 jam. Setelah anak-anak ayam ini tiba di ladang dan diperlukan ataupun dipantau bagi menilai perkembangan selera anak-anak ayam tersebut. Jadi seperti mana yang kita nampak di depan ini, di mana dalam tempo 2 jam setelah ditempatkan terdapat 75% crofpil evaluation. Manakala 8 jam pertama lebih tinggi lagi lah, lebih tinggi yaitu 80%, 12 jam 85%, 24 jam 95% dan 48 jam sudah melebihi 100%. Maknanya semua dia sudah mendapatkan makanan dan juga air. Baiklah, untuk pemeriksaan ataupun crop field evaluation ini terdapat 5 step. 5 step yang perlu kita ambil kira. Dan seperti mana yang kita nampak di hadapan ini, kita dapat perhatikan sekumpulan ayam yang berada dalam satu kawasan. Using the coaching frame, yaitu kita menggunakan bingkai penangkapannya. Dan di dalam gambar ini kita menggunakan bingkai menggunakan kotak. Dan kita mengumpulkan 30 hingga 40 ekor anak ayam secara keseluruhan. Kira-kira 10 anak ayam pada satu masa dari 3 hingga 4 tempat yang berbeza dalam satu kawasan reban tersebut. Atau di sekitar tempat pengeraman spot jika digunakanlah. Ya, itu dia punya step yang pertama ini. Manakala step yang kedua ini adalah handling each chick with care, gently fill the crop of each chick in the pen using your thumb and forefinger. Maksudnya kita memeriksa setiap anak ayam ini dengan berhati-hati. Secara perlahan-lahan rasa dia punya crop ataupun tombolok setiap ayam yang berada di dalam kandang menggunakan ibu jari dan jari telunjuk kita. Seperti mana yang sekarang ini saya sedang memeriksa
crofil ataupun tombolok anak ayam tersebut. Dan beginilah dia punya cara-cara menggunakan ibu jari dan juga telunjuk. Manakala step yang ketiga adalah merekodkan. Merekodkan pemantauan tombolok. Setiap anak-anak ayam mengikut kategori. Di mana yang pertama adalah kawasan crop dia ataupun tombolok dia penuh, lembut dan bulat. Maksudnya anak ayam telah menemui makanan dan juga air. Manakala yang kedua adalah penuh tetapi keras dengan tekstur makanan asal. Maksudnya di sini anak ayam mempunyai makanan tetapi sedikit air. Dia makan tetapi airnya yang sedikit. Yang ketiga adalah crop yang kosong. Crop field yang kosong. Di mana anak ayam ini memang tidak mendapatkan makanan ataupun air. Sebab itu kawasan tombolok dia ini adalah kosong. Tidak rasa apa-apa. Dia terpaksa mungkin disebabkan ayam yang kosong bagian tombolok ini bersaing dengan anak ayam yang lain. Baiklah, untuk step yang keempat adalah kita mengira peratusan anak ayam ini dalam setiap kategori dengan membahagikan jumlah anak ayam yang telah direkodkan dalam setiap kategori dalam keseluruhan anak ayam yang telah dinilai dan kemudian dikalikan dengan 100. Seperti mana yang kita nampak di sebelah kanan kita ini, di mana peratusan chicken ini dalam satu kategori, contohnya 30 bagi 36 darab 100. Dalam 86% measure at 8 jam yang pertama. Alright. Oke, manakala step yang terakhir adalah kita mau membandingkan hasil dengan garis panduan penilaian crop field evaluation ini dengan sasaran yang telah kita sediakan. Kita harus bandingkan dia punya hasil. Seterusnya kita pergi kepada contoh crop recording sheet. Di mana kita nampak di hadapan kita ni adalah hour of placement. Kita 8 jam kategori anak ayam. Beginilah kita punya cara-cara merekodkan ayam. Baik, kita pergi kepada result ataupun keputusan. Yang pertama adalah crop field on or above target guidelines, no action required. Maksudnya tiada tindakan yang diperlukan, bermaksud crop field ini ataupun hasilnya pada tahap yang diingini ataupun melebihi sasaran yang telah ditetapkan. Tiada tindakan tambahan yang perlu diambil kerana semuanya sudah sejajar ataupun bahkan lebih baik daripada yang kita jangkakan. Sudah bagus punya jawapan. Manakala kalau crop field 5% or more below target guidelines, example 75% maksudnya di sini adalah penuaian 5% atau lebih daripada garis panduan sasaran. Contohnya 75% atau kurang daripada 8 jam selepas meletakkan ayam di dalam reban. Dan ia juga mengalami kekurangan air ataupun nutrien dengan hanya mencapai 75% atau kurang daripada sasaran yang diingini dalam tempoh 8 jam tersebut. Di dalam situasi ini mungkin perlu kita ambil tindakan seperti kita harus memberikan lebih banyak air ataupun makanan bagi memastikan tombolok ini sentiasa penuh, berisi
dan dalam keadaan yang optimum. Seterusnya adalah discussion, apakah uh, part utama yang penting di sini adalah kita harus melihat kepada persekitaran kawasan Reban itu sendiri. Yang pertama adalah persekitaran. Pastikan kita harus memastikan rumah tersebut telah pun dipanaskan sebelum kedatangan ayam. Yang kedua adalah ensure chick comfort is optimum by monitoring and adjusting feed suhu. Kita harus memastikan keselesaan anak ayam ini sentiasa dalam keadaan yang optimum dengan memantau dan menyesuaikan. Yang contohnya adalah suhu udara pada ketinggian anak ayam. Suhu jerami dia macam mana? Kelembapan dia macam mana? Dan haruslah memastikan cahaya berada pada tahap yang optimum di tempat kawasan anak ayam tersebut. Yang terakhir adalah ensure ventilation rate are correct for young chick. Kita harus memastikan kadar cahaya ventilasi itu ataupun ruang yang betul bagi anak ayam yang masih muda. Yang kedua adalah makanan dan juga air. Itu harus kita ambil kira. Ensure chick have unrestricted access to feed and water. Kita harus memastikan anak ayam ini mempunyai uh, akses tanpa sekatan kepada makanan dan juga air. Makanan dan air ini sentiasa ada. Jangan tiada. Yang kedua adalah ensure that at least 90% of the floor area. Pastikan sekurang-kurangnya 90% dari luas lantai kandang itu telah pun dilapisi dengan kertas ataupun habuk kayu. Yang seterusnya adalah kita haruslah isi semula makanan pada kertas dalam jumlah yang kecil tetapi secara kerap. Dan terakhir adalah ensure supplementary mini drink ke ayus. Kita harus memberi minuman ataupun makanan suplemen kepada ayam. Contohnya anti stres lah yang diberikan kepada anak-anak ayam ini dalam tempoh seminggu. Seterusnya kita masuk ke dalam conclusion ataupun penamat. Apa yang perlu kita lihat di sini adalah pemeriksaan Crofil ini ataupun tombolog ini memberikan pencernaan unggas dan keseluruhan kesihatan. Ianya membolehkan juga kita dapat mengesan masalah awal dan apakah rawatan ataupun proses metode seterusnya yang perlu kita lakukan sekiranya ada masalah-masalah tertentu. Yang kedua adalah feeding optimization, optimasi pemberian makanan. Ianya membantu para penternak untuk menyesuaikan amalan ini kepada pemberian makanan bagi memastikan anak-anak ayam yang berada di dalam reban menerima makanan dan air yang sesuai bagi pertumbuhan yang sihat. Yang ketiga adalah informed discussion. Maksudnya di sini adalah pemeriksaan tombolog ataupun crofil ini secara berkala menyumbang kepada kesihatan yang productivity bagi memastikan unggas berada dalam keadaan yang lebih baik dan kita sebagai peternak dapat menyediakan maklumat yang penting untuk menyediakan keputusan ataupun maklumat. Seterusnya dapat menunjukkan kejayaan sesuatu penternakan ayam ini.
Ini adalah referensi yang saya rujuk ketika membuat presentasi ini. Jadi itu saja daripada saya. Saya mengucapkan ribuan terima kasih karena memberi peluang dalam tajuk profile evaluation ini. Mudah-mudahan saya sendiri dapat memahami dan dapat mengaplikasikan setiap maklumat dan ilmu ini dalam uh, kehidupan seharian ataupun dalam mengajar di mana-mana ataupun ilmu akan dikongsikan kepada para penternak. Itu saja daripada saya. Sekian dan terima kasih. Thank you so much.